Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos a papia un tiki di di Academia Olimpico Arubano cu e weekend aki ta organisando un seminario, laat nos pone asina kinan, unda cu nan ta trata di traha di di bay di un educacion olimpico pa un educador olimpico. Nos invitado pa awe ta señor Eric Faro, kende ta representante di Academia Olimpico Arubano aki na Aruba. Nos a bay pa un Time Out cortico asina aki, nos bin bek, nos ta conversando cu señor Faro. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Eric Faro di Academia Olimpico Urbano. Eric, bon bini na nos programa djawe. Danki, bon tardi. Para di kortá e maishi topa. Tende, kiko nos por expect e weekend aki? Bon, promé di kos un bon tardi Claret, bon tardi televidentenan. Si manera E idea ta pa e siman kinan, e weekend kinan nos kier a hasi un organisa un seminario academico cual lo hiba e como tema e di educacion olimpico pa educador olimpico. Anto e idea sali en den consulta cu Maximo Wernet di ipa na unda cu nos kier a ofrece e e e seminario aki principalmente pa e studiantenan di ipa di tercer grado y tambe habie pa e federacionnan y educadornan deportivo. E ta mustra, e ta mustra bunita, pero mester tin cierto exigencia pa e muchanan fuera di cu nan ta di nan mester di tercer grado? No, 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 no. Enkel e idea sali dje nan. So door cu den e tercer grado e muchanan ki ta bay un buitenland Nan ta bin studia raf? Aha, ante ora, ora den consulta cu Maximo nos a yega na diferente topiconan cu ta corecto. Ante ora y nan idea sali, pero en principio e ta e ta habri pa pa cualke studiante. Great. Bos ta bos ta bay tin un orador invita? Si, nos ta bay tin un orador. E aña kinan nos a nos a scoge un orador internacional cual ta di Brazil, señor de Mesquita. Anto e tambe lo duna algun topico di balornan olimpico y con na un manera masha simpel bo por aplik'é den bo lesnan na scol. Dame un par ehempel di balornan cu bos ta bay aplica. Bo, en principio tin hopi, pero e balornan basico, e respet, e excelencia, e hermandad, e e disciplina, Anto na un forma di ban bisa den lèsnan, so nos ta pensa ku den edukashon di enseñansa einan bo tin kuminsá. Anto den den relashon aki ku ipa ta nèt bon ku e e studiantenan ku ta kabando akinan ku nan por bai kuminsá aplik'é den nan nan skola i asina por influensiá e demas koleganan na nan skol pa kon nan por apliká e balornan kinan. Tin tin di nos edukadornan ku ta hasiel sin tin e kurso aki. Esei ta korekto, no? I p'esei mene mi mi ke splika di e tema, pasobra e tema ta di edukashon olímpiko pa un edukador olímpiko, anto ora bo papia di edukashon bo ta papia di mene teoria, bo ta papia di fórmula, di konsepto, pero ora bo papia di edukador bo ta papia di e persona, kon e ta bai pasa tur, kon e ta bai aplik'é, i mi tin di bisa ku en prinsipio hopi dosente kaba i kualke coachnan ta aplik'é ta por tal manera inkonsiente. Sin sa, sin sa. Anto den e seminario akinan bo ta bay ripara con bo ta bira mas consciente door di aplica e balornan akinan. Bo tin un meta cu e seminario aki? E, bo a pone asin kinan enkele nos meta ta di Academia Olimpico Arubano ta cu tur aña nos haci un seminario. Anto ke ta bira algo anual, anto cu den consulta cu ipa. Anto cu ya cu speransa un dia ke por yega scolnan na un manera, bo sa, formal, Structura. structura den enseñansa. Esei lo ta ideal, si bo logra esei. Esei ta e, ban bisa, e vision, ban bisa asina, e vision. Pa, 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 pa logra haciel. Correcto. Pero bo, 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 lo, bo lo bai tin um, um, docentenan extra pa haci esaki? Um, docente extra na school? No, daar momento bo ke hinca esaki e balornan um, olimpico den, den Na school. parte na educacion na schoolnan. Aha, aha. Pero bo mester tin docente pa, pa, na, pa yuda e, e leerlingnan? No, bo, en principio ta, bo, si yega zo ver, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta, mi por magina cu lo bay tin diferente tayernan, diferente otro seminarionan unda cu bo ta forma mas docente pa por aplica esakinan na scol. Pero importante ta cu awokinan ta cu nos ta yega na, bo sa, bo tin un grupo cu ta bay cuminsa influencia, influencia e demas coleganan na scol. Televidente, laga nos bay un time out cortico asina y nos bin bek nos ta conversando mas cu señor Eric Faro di Academia Olimpico Arubano. Televidente danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Eric Faro di Academia Olimpico Arubano. Eric, ban riba e programa di dia. Kiko ta bai tin eksaktamente djabièrnè ku e ta, no? Djabièrnè, korekto. Djabièrnè seis i djabièrnè djasabra shete. Si, dos dia. Korekto. Mi tin di bisa promé, si ta bon tur federashon a haya invitashonnan, si ta bon e miembronan di e federashon aserká boso direktiva, boso tur federashon a haya invitashon. Mayoria skol tambe a haya e invitashonnan. I el a sali den prensa tambe ke men. Si bo manda nan pa skolnan, bo ta manda nan pa e dosentenan dirèkt òf ta manda nan pa kabesante di skol? No, en prinsipio nos e manera formal nos ta manda e direktiva, ke men e direktiva dje skol i e direktiva. Bo ta papia di kada skol? Di kada skol, si korekto. Si bo tin basisskol, skoa, bo tin smoa, bo tin. Via nan bo ta hasi el? Asina e formalidat ta. Ante ora nos ta nos a informá òf invitá esunnan e koleganan. Kon ta e eksperensia ei? Esta cual experiencia di. Bai via for smoa cu scoa cu tal No, nos a haci asina pasobra ta formalidad y No, mi nos ta a comprende. y no Anto bo manda e y nos a manda e docentenan docentenan correcto. Direct, juist. Ja, correcto, si. Pasobra dicon bo meta ta pa haci koki mas un exito posibel. Correcto. Mi no por laga e deman di un derde bai dicidi pa Pa bai mi ki ta dicidi bira si mi CF ta no. bai, Bo ta correcto. comprende? Si, si. Great, great loke bo sa haci. Esey ta e motibo. Ban pasa riba e programa. Kiko ta bai tin? Sí, e programa ta kuminsá djabièrnè, dia seis di yüni. Mi por menshoná e oradornan. Nos ta kuminsá ku señora Nicole Hoevers di COA, Komité Olímpiko Arubano. Nos tin e orador internashonal de Mesquita tambe ku lo presentá un tópiko, kual e tópiko Balornan Olímpiko. Nicole Hoevers lo presentá e balor di struktura di movimiento olímpiko. Esei ta e dos tópikonan ku ta wòrdu presentá djabièrnè. Intenshon di djabièrnè ta ku e partisipantenan ta haya almeno un. Un introdukshon pa loke ta bin djasabra. Ke men pa nan keda motivá pa bin djasabra. Djasabra nos ta bolbe haya Nicole Hoevers, nos ta haya orador De Mesquita, nos ta haya Maximo Wernet, nos ta haya un un kolega di mi Brian Lopez ku a bai e Youth Olympic Games i tabata na London tambe, ku tambe lo duna un presentashon. I nos ta haya tambe un un kolega Gachi ku tambe a kaba, korekto, e tambe ta lo ta un dje nos oradornan. E topikonan ta kampion den deporte, kampion den bida, esei ta presentá pa Nicole Hoevers. De Mesquita tambe lo presenta, so el a haci un research riba con di un manera masha simpel bo ta aplica e balornan olimpico na scolnan, ke men e lo duna e duna e lo duna e resultado di esey y e lo duna e manera con bo por aplique di un manera masha simpel. Bo por duna un ehempel cortico? No no o bisa tur cos, ba maki mey toch e señor aki? No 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 e persona aki no, do Maximo, Maximo maki mey, correcto, Maximo Bernardo maki mey. Maximo scapa. Sí. En dor di Maximo tambe nos a nos a yega na e persona aki. Great. Otro otro tópiko ta weganan tradishonal i enseñansa. Esei lo wòrdu presentá pa Maximo tambe. Anto den e parti ei lo nos duna un un en korto e Olympic Youth Gamesnan. Esaki ta Brian Lopez lo present'é p'ke men bo mester nan pa por wak i i i. Olympic Youth Games ku ta promé biaha ta bai tuma lugá e biaha kinan? Of ta di dos biaha? Di dos biaha, di dos biaha, di dos biaha, korekto. I nos tin basta mucha ku ta bini. Korekto, sí, sí. Anto señor Gachi Erasmus lo presenta tambe e e e ta e coordinador di e Olympic Day Week. Anto intencion na final di e e e seminario aki ta pa nos por yega na un concepto na unda cu e por bay scol y cada scol por aplik'e na su manera. Pero e tin e programa, e por e tin e guia, anto ya cada scol cu su manera, cu su cu su formanan e ta aplica esakinan na su scolnan. Bos ta bay follow up? Riba na skolnan? E te kon unda te kon unda ta posibel si, pasobra mi ta kere. Of laat mi pone asina, bo ta ofresé skolnan follow up pa bisa bo si bo sa si bo ta bai aplik'el bo ke pa nos bin nos ta bin un rato. E posibilidat ei, e posibilidat ei. E servisio ei nos por dun'é, ta keda na skolnan. Anto na final señor Robin Falconi, mi ta kere ta konosí tambe, lo duna un of e ta moderá na final e presentashon di kada gruponan. Den e seminario pa unda nos por yega na algun resolushonnan ku nos por apliká, nos por ofresé. I hopi importante di esaki ta ku na final kada partisipante ta haya e presentashon i e paper digital. Ke men e por bai kuné, e por bai kuné, anto e ora e por apliká. E por us'é, e por us'é, korekto. Anto esei ta e hopi mas importante. Televidente, e wikènt aki djabièrnè aki djasabra ta bai tin e seminario di. Edukashon físiko, sorry, olímpiko pa edukador olímpiko. Ta bai tin diferente mas kos ku ta bai tin, espesialmente pa nos edukadornan. E ta konsentrá, laga nos pone e core, ta e muchanan di EPI, e derde, derdejaars. IPA. IPA, perdon, EPI ta otro kos. IPA, derdejaars. I tambe maestronan di skol tambe ku bini trankilo, boso bini, entrenadornan boso bini, pasobra ku loke ta bai ser tresí padilanti kinan, ta un kos e ta bai hasi pa bosonan. E ta bai ta un, e ta bai tin un meerwaarde, gain so boso por gain ku e tipo di di seminarionan aki. I e ta wòrdu ouspisiá, dos dia ta, djabièrnè i djasabra, e ta wòrdu ouspisiá tambe pa Movimiento Olímpiko. Hermano, Bien loke bo ta haciendo. Bon trabou. No laga keda te kinan so. Dios poder nos pa sigui. Sigur, sigur. Masha danki. Danki, danki.